Kenapa Itachi sering batuk darah? Padahal kelihatannya dia biasa aja, bahkan kayak santai-santai gitu kan. Itu bukan gara-gara kurang makan atau kaget lihat Sasuke, tapi karena Itachi kena penyakit parah sejak muda cuy. Penyakitnya nggak pernah dijelasin detail sama Kishimoto, tapi intinya organ dalamnya rusak cuy, bikin dia lemah banget. Bayangin, sambil sakit segitunya dia masih pakai jurus-jurus berat kayak Mangekyo Sharingan, Tsukuyomi, Amaterasu sampai Susanoo cuy. Itu semua makin nguras tubuhnya, makanya sering keluar darah tiap kali maksa diri. Jadi intinya batuk darah Itachi itu tanda kalau dia udah berkorban habis-habisan nahan sakit demi desa dan adiknya cuy. Ya pokoknya gue nggak bisa jawab dengan detail karena Masashi Kishimoto pun nggak ngasih tahu penyakitnya apa. Ya intinya dia mati di tangan Sasuke juga karena penyakitnya cuy, bukan karena kejedot tembok ya kan.